Neumo Rasulullah. Neutanyong lé Saidina Ali bak Nabi, "Ya Rasulullah, pakon neuklik? Pakon, kenapa engkau menangis, ya Rasulullah? Ma abkaka? Pakon neuklik, ya Rasulullah?" Nabi jaweueb, "Wahai Ali, wahai Fatimah, lôn neumi'raj lé Allah u langét manyang. Lôn neumi'raj lé Allah u langét manyang, sehingga Allah neupeuleumah bak lôn syeuruga dan neupeuleumah bak lôn neuraka. Di saát lôn kalon dalam neuraka, wahai Ali, ureuëng inong meugantung-gantung dalam neuraka han ék lôn bayangkan, wahai Ali. Maka nyang membuat lôn menangis, lôn kalon umat di dalam neuraka meugantung-gantung deungon ôk, wahai Ali." Watée geuseubut ureuëng inong, Fatimatiz Zahra neuklik. Neukheun lé Fatimah, "Wahai ayahanda, wahai Rasulullah, pakon ureuëng inong, ya Rasulullah, pakon ureuëng inong?" Nabi jaweueb, "Wahai Fatimah, ureuëng inong dalam neuraka meugantung-gantung kareuna masa lam donya peudeuh-peudeuh aurat bak ureuëng nyang sah nikah." Berarti uroe nyoe meunyoe droeneuh seunang peudeuh laju, peudeuh laju. Tapi neuingat, siuroe uroe akhirat 1000 thon donya. Siuroe uroe akhirat 1000 thon donya. Hana seuuem tarasa di donya. Mata uroe di donya triliun mil ngon tanyoe. Jiôh mata uroe ngon tanyoe triliun mil. Tapi uroe kiamat sijeungkai, geutuléh lam kitab. Na nyang peugah sehasta, dekat mata uroe singoh. Utak rak punyueng ilée singoh, hana pat lakée bantu. Hana pat lakée bantu singoh, nyang keujeuet mak ngon ayah. Droeneuh ureuëng inong neujaga pakaian, neujaga pakaian. Bék neuikot-ikotan kareuna keuadaan gob, maséng-maséng jaga tuboh droe teuh, jaga naseb droe teuh. Lam kubu singoh watée geuhantam lé malaikat Mungkar Nakir, hana nyang bantu singoh. Malaikat pencabut nyawa geukirém sidroe, malaikat pembawa rezeki sidroe, malaikat dalam kuburan dua. Dua malaikat. Berarti leubeh parah dalam kubu ketimbang di dunia nyoe, leubeh parah singoh lom. Maka mak-mak, ibu-ibu, adik-adik nyang gadis-gadis, peue nyang neunampak-nampakkan pada ureuëng agam? Peue teuma nyang seunang droeneuh di donya neulenggok-lenggang deungon berpakaian ketat? Leubeh-leubeh nyang ikot fakultas, kadang ayah di Langsa, mak di Langsa, kirém keunoe u Banda untuk kuliah, malam minggu ya salam. Peukah hana meungingat ureuëng syiek di gampông, kadang kiban geucari nafakah, geubanténg tuleueng malam uroe mita péng kirém keu aneuëk. Troh keunoe u Banda Aceh seusuka-suka. Kiban naseb ayah di gampông, kiban naseb mak di gampông. Pakon tahilang-hilangkan keberkahan dalam kehidupan tanyoe mandum? Pat-pat nyang na lampu na tanyoe. Teuduek bak kafe-kafe, tasingklet gaki-gaki, maén himpon-himpon. Pakon han dari gampông tajak kuliah keunoe? Meunyoe kadang na kos, kos nyan teujaga mungkin. Tapi leubeh gét tadekati pondok-pondok pesantren, taikot pengajian, tawoe dari sinoe singoh mendapat keberkahan ilmu. Maka jih hana-hana aneh watée tanyoe pakon watée jeuet keu sidroe-droe ureuëng singoh, teutap tanyoe hana that meupeureumeun keu agama, kareuna hana rindu keu agama. Ka jih nyoe adik-adik nyang gadis-gadis, ingat adoe meutuwah, dunia nyoe siat. Nyang rhot ureuëng inong di ateueh tutoe siratal mustaqim nyang peurtama kareuna pakaian. Saboh uroe Fatimatiz Zahra neuduek dikeue rumoh. Meunyoe tanyoe ureuëng Aceh kheun trah rumoh, trah rumoh keue. Neuduek deungon Asma bin Umais. Teungoh neuduek-duek dua beuliau, lewat ureuëng usung janazah bak jalan. Ureuëng ba janazah. Watée Fatimah neueu ureuëng ba janazah bak jalan, neuklik Fatimah. Neukheun lé Asma, "Ya Fatimah, pakon neuklik? Lôn kalon ureuëng ba janazah bak jalan. Pakon teuma janazah? Lôn seudeh lôn kalon janazah." "Ya Fatimah, tanyoe singoh lagée nyan cit. Watée tanyoe singoh meuninggai lagée nyan cit diba lé ureuëng u jrat, diba lé ureuëng u kuburan." "Ya Asma, nyang membuat lôn meunangis, wahai Asma, lôn kalon ureuëng usung janazah, geuba janazah di ateueh bahoh deungon nampak leukuk-leukuk badan. Singoh pakiban lôn watée maté lôn singoh, dicok badan lôn diseumanoe, dicok ija dibalot dipeugafan lôn, diba lôn dikeue ureuëng lagée nyan, malée lôn that-that, malée lôn that-that dikalon leukuk-leukuk badan lôn lé ureuëng, malée lôn that-that," kheun Asma, kheun Fatimah. Neukheun lé Asma, "Wahai Fatimah, tanyoe meunyoe meuninggai singoh lagée nyan cit iba." "Wahai Asma, apabila singoh suatu saat nanti lôn meuninggai, tulông pasoe jasad lôn di dalam peulupah kurma," maksud jih keureunda. "Pasoe lôn dalam peulupah kurma, mé lôn u jrat, bék dikalon badan lôn lé ureuëng-ureuëng laén, malée lôn that-that dikalon leukuk-leukuk badan lôn." Fatimah ka meuninggai malée dikalon leukuk-leukuk badan. Itanyoe meumét-mét hana malée. Alah kiban teungoh watée uroe kiamat. Nyang ba rombongan aneuk muda dalam syeuruga Saidina Hasan dan Husein. Nyang mé rombongan ureuëng mak-mak kaum Hawa Fatimatiz Zahra. Nyang ba ureuëng mukmin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe pingin meusapat deungon Fatimatiz Zahra, woe dari sinoe ubah nasib pakaian, ubah. Fatimatiz Zahra sangat malu dikalon badan lé ureuëng. Tapi uroe nyoe maken na aplikasi HP, maken meulomba-lomba peudeuh badan, tanyoe hana lé keumuliaan dalam udeb. Bak uroe pesta Allah, pakek bajée hana karu-karuan. Meusuka-suka bajée inan, maken le péng, maken brat keutat. Maken le péng ka maken longgar bajée sabab ka le ija. Nyoe maken le péng, maken brat keutat. Watée bak rumoh pesta pi kamoe agam, watée intat dara barô pi ureuëng inong ikeue, ureuëng agam ikeue. Han ta-eu pi ka ikeue. Hana tatu'oh lé. Ka keumoe ju. Teungoh tapreh-preh sagai, pajan-pajan trok panggilan sidroe-droe, ya woe ju. Nah, troh keudeh lam kubu, theun keudroe teuh. Ideh teuh ta-eu lam kubu kiban nasib teuh. Maka jimak, hati-hati dengan pakaian. Pakaian droeneuh, gara-gara droen sôk bajée keutat, gara-gara droen sôk luweue keutat, ayah, abang, adék, suami, mandum geupeuhareuem syeuruga lé Allah. Geucab kamoe-kamoe nyoe deungon beunama dayus. Soe dayus nyan? Suami membiarkan istri dalam maksiat dan ayah dan ibu membiarkan aneuk-aneuk dalam maksiat. Adak meudeh, ka han ék tapeuseunang mak, minimal bék tapeususah ka jeuet. Maka jih pakaian adék-adék nyang gadih-gadih ubah neuk, mak neuk ubah pakaian. Neusôk jilbab. Cuma pakek cadar nyan na khilaf pendapat ulama. Na nyang saboh pendapat wajéb pakek cadar, nyang saboh pendapat teuk hana. Karena di dalam salat, aurat ureuëng inong nyang jeuet deuh muka dan telapak tangan, dhahran wa batnan, lahé batin. Di luar salat, seluruh tubuh. Di luar salat, seluruh tubuh. Cuma na pendapat yang kedua, boleh nampak muka dan telapak tangan, masih ada pendapat dalam mazhab Ahmad bin Hambal, juga beliau boleh dinampakkan telapak kaki. Syukur mantong na pendapat tiga, bék sampai tanyoe duek nan ka geubi keuringanan, mantong cit meusôk bajée-bajée tidur jak bak jalan. Ka han ék neutôb cadar, minimal bék lé neupakek pakaian-pakaian nyang hana göt. Cuma dalam mazhab tanyoe Syafi'i, tetap aurat di luar salat seluruh tubuh, mandum. Maka ureuëng inong pakek kaos kaki, tapi na goe ureuëng hana pakek kaos kaki, mungkin berpendapat kepada Ahmad bin Hambal. Boleh, karena beliau mantong dalam ranah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tôb mak. Nah, tapi meunyoe ureuëng ka trok tingkat pakek cadar, pakek sarong kaki, oh, nyan ka leubeh mulia nyan. Karena nyan ka tingkat tinggi nyan. Mak duduek tanyoe meunyoe bang phon kon keunong sarong kaki, nyang sang ka ipeugah aju, nyan kah pajan ka keunong peunyakét sijuek. Sabab tanyoe cit ka meunan akai, tahina aneh-aneh ureuëng laén adu ju tahina. Watée na ureuëng pakek cadar, ka jeuet keu ninja kah, ha? Jangan menghina. Nyang pakek cadar bék hina nyang hana cadar, nyang hana pakek cadar bék hina nyang meucadar, nyang pakek cadar pun bék menghina nyang hana cadar. Karena kedua-duanya masih ada pendapat. Nah, cuma meunyoe ka pakek cadar, alhamdulillah. Tapi cadar jih na payah buka. Nyang pertama, watée salat waktu sujud buka cadar meunyoe hana ureuëng agam. Meunyoe hana ureuëng agam, cadar jih buka. Watée salat, karena watée sujud bék na cadar, nyan pun meunyoe hana ureuëng agam. Nyang keudua, buka cadar watée trok calon linto nak lakée meukawen. Ha, buka siat, bék meuramah gob. Ha, buka. Nyak ikalon tu, nyak ikalon nyang asli jih kiban. Ha, bai buka, pingsan calon linto wajeuem. Hantom ieu barokan. Tari that, tari that. Ha, bibi hana payah boh lipstik, memang tari droe. Tari droe. Ha, duek nan tari. Nyang pi dua boh lam, dia dah buka. Ha, makanya, pakek cadar nyang ka tingkat tinggi. Nyang hana pakek cadar pun mantong boleh. Dan pun lagée mak-mak jak bak beuet, na berhadapan dengan gurée bi pengajaran, itu boleh juga nampak-nampak. Karena tanyoe kan tameu-eu lagée nyoe kan, li ta'allumi, karena tapeubeuet. Nyoe malam nyoe lôn jak peubeuet mak, cuma hana lôn peumé kitab. Kitab na ipat di lam moto na kitab. Cuma hana lôn peutreun, ka lheueh lôn baca-baca, peue nyang ka teuingat malam nyoe peugah mandum. Dan gurée-gurée teukeudi nyang lôn sampaikan na nyang salah, na nyang keliru, bék seugan-seugan gurée untuk neubi arahan keu lôn, lôn juga mantong beulajar. Nah, cuma nyang lôn sampaikan nyoe ata lam kitab dapat. Kadang teuh lôn baca kitab pih kadang na nyang salah, pane na sama teumandum. Kadang geutuléh daripada, tabaca dara padé. Simalam beungoh hana rumpok surah nyoe. Meutuléh kumbang, tabaca kambing lé. Ha, maka jih kamoe nyoe kadang na nyang salah, nyoe gurée-gurée untuk bisa neuluruskan kembali. Ha, cuma cara luruskan dengan kebijakan, bék ekstrem. Ha, karena cara-cara tersendiri. Nabi bijak, Nabi. Rasulullah bijak that-that. Na ureuëng ijak, "Muhammad, ilôn teukukalon agama Islam kan, galak lôn." Ya, kheun Yahudi bak Nabi. Nabi seunyum. "Tapi Muhammad kan, lôn nyoe tamong Islam kan, jeuet?" Kheun Nabi, "Hai, galak that. Tapi kan buet lôn Muhammad, kupeumeuleuk manok, kumeuzina, kuminong, kumeu'en judi, kujép minuman. Kiban na?" Nabi seunyum, Nabi. Kon bék seunyum-seunyum. Meunyoe tamong Islam, buet nyan bék neutham jeuet. Seunyum Nabi. Kheun Nabi, "Mé jaroe keunoe. Mat, mengucap dua kalimat syahadah." Geutuntun lé Nabi. Lheueh ucap dua kalimat syahadah, geukheun Nabi sikrek, "Bék peungeuet-peungeuet lôn, bah. Bék peungeuet-peungeuet lôn, bah." "Oh, jeuet, jeuet." "Oh, bukon jak tham meunoe bék lé meujudi. Bék peungeuet-peungeuet lôn, bah." "Ah, göt, göt, göt. Nyoe ka Islam, kan?" "Ka Islam. Alhamdulillah, ka Islam. Tapi bék peungeuet-peungeuet lôn." "Göt, awak ju." Sarai woe lé sidroe, "Muhammad, Islam jeuet tamong. Meujudi hana tham, peuleuet manok hana tham, jép minuman hana tham. Cuma bék peungeuet gobnyan toh." "Ah, Muhammad, Muhammad kan keucil that nyan bék seumeungeut." Singoh uroe cit ka nyan buet. Lheueh manoe-manoe seupôt jak bak jalan, asai meurumpok aneuk inong cok. Rayu-rayu mé ju ho-ho nyang mungken. Trok bak saboh teumpat ngon aneuk inong, ka teudong jih. Nyoe singoh meurumpok Muhammad, nyoe geutanyong singoh, "Na ka meuzina lôn nyoe?" Tapeugah na, ka tatamong Islam, pasti keunong jilét. Tapeugah hana, peungeuet gobnyan. Nyan nyang ka göt nyoe. Ka idong keu inong nyan, "Ai, peue lom?" "Ka iem ilée keudeh." Kan barokon hana goe meunoe, asai troh keunoe nyan laju, peue jeuet inoe ka teudong-teudong meunoe. Ka iem ilée keudeh, ka iem ilée keudeh. Nyoe singoh meurumpok Muhammad nyoe, geutanyong, "Na ka meuzina lôn nyoe?" Nyoe meunyoe kupeugah hana, ka tatamong Islam, keunong jilét, keunong seupôt, keunong cambuk. Meunyoe kupeugah hana, peungeuet nyan. Mang kiban, hana, hana, hana jadi lé. Ya, ya, wah, ya, wah, ya, wah. Ya, wah deh. Kheun inong nyan meutu'oh tagam, peue dak cit ka ulang sigoe teuk. Meutu'oh tagam, ka jak lam pageue keudeh. Hana jadi zina. Dudoe ka jak bak teumpat jép minuman. Trok bak teumpat jép minuman teungoh meurumpok Muhammad geutanyong, "Na ka jép minuman arak lôn nyoe?" Tapeugah hana, ka keunong seupôt lom. Tapeugah hana, peungeuet gobnyan. Nyan ka göt nyoe. Hana jadeh minum. Ka geujak bak teumpat judi. Nyang singoh meurumpok Muhammad geutanyong, "Na ka meujudi lôn nyoe?" Tapeugah hana, nyan pih ka masalah lom. Tapeugah hana, peungeuet gobnyan. Oh, Muhammad, Muhammad. Ibeudôh sagam nyan, ijak bak Nabi. Trok bak Nabi, "Ya Muhammad, sadaqta, sadaqta, sadaqta. Benar engkau, memang licik that droeneuh. Tamong Islam jeuet, zina hana tham, peuleuet manok hana tham, meujudi han peugah sapeue. Rupanya nyang bék neupeungeuet droeneuh, padahai seumeungeut ulée keudroe lam kawan rupanya." Kan Nabi hana geutham, geukalon jiwa ureuëng laén that. Ha, makanya nyoe keu Nabi. Maka jih kana perangkat-perangkat desa, kadang na rakyat-rakyat tanyoe nyang tergelimang dengan dosa, kadang bék langsung-langsung, meunyoe aneuk muda, aneuk muda meu'en batée, neuduek neumeu'en droen siat. Watée teungoh neumeu'en-meu'en, neukheun bak aneuk muda, "Nyoe kaseb meunoe lé siat, beu lôn neuk jak bak nujoh lé siat." Göt. Nyan neucok ju ék lhée sineuk neupasoe ju lam kantong. Ha, pasoe lam saku keunoe ék lhée woe ju. Ha, cok batée lhat bak keudée lom. Singoh bék ka hana neugisa lé, ibeudôh aneuk muda nyang meu'en lom. Watée ituson batée ka tan sineuk. Iji sineuk hana hanjeuet meu'en. Muphom goe Teungku. Hai na lôn tulak-tulak aneuk nyan mon. Hai meuseujid lôn eu kiban, lôn sigohlom lôn tham lôn peulajari ilée putra tanyan. Ah, pak iduek mangat, mangat jih keu seupôt-seupôt. Eh? Ah, jameun-jameun na tanyan bak pesta jameun, tapi inoe alhamdulillah ka rhot gurée-gurée geutem pingat-pingat bak khauri hana lé meu'en batée. Dan kamoe-kamoe nyoe pih ka sadar alhamdulillah. Nyang ka jeuet bunoe pingat-pingat nyang sadar kamoe. Kamoe kan hana patéh, hana soe pingat. Maka jih gurée-gurée meunyoe geuiem lam gampông, as-sukutu yadullu ala ridha, diam itu tanda boleh. Pakon hana peugah, "Alah, Teungku bah binan keudeh." Hana tapeugah lagée nyan cit, eh? Berarti gob awai tapeusalah gob ilée ngon tapeugah. Pingat ilée, pingat ilée. Ha, cara pingat lagée nyan, meu'en tanyoe ilée. Pinah ju ék lé, teuh meu'en teungoh na lé. Nyang ikheun teungoh, nyoe ék lé ho. Ho, cit ka eu lam keureutah lé. Ka lheueh kupeusoh mandum hana lé. Baroe soe meu'en? Baroe Teungku Imum meu'en. Geuchik meu'en. Aneuk muda na nyang seuhat ulèe lam kawan. Nyan hana peue seutôt. Kajak aju bak Teungku Imum ka lakèe. Nyang ka eu kiban akai ureueng tuha. Han geutham kah barang gahoe takeuh teupèh até keuh. Kiban cit geucok geupuwoe bak nyan sineuk. Keu lé aneuk muda, kajak ka lakèe kah, jak kah. Troh keudeh pike Teungku Imum teuk gak tapike dak peugah khauri teumalam talakèe ék lé nyang ganggang buet kah sidroe nyan. Makiban, agah na lé kacok nyang katiek lé pageue dah na lé berarti. Dengan kebijakan hilang. Nyoe kon jak bak keudè kheun keu gob caci maki kheun, oh ya Allah. Nyan lah aneuk muda hana ék asa lambung. Nyan ék asa lambung cok Teungku Imum pasal lampai pi meunasah. Makanya tanyoe cari kebijakan. Kebijakan. Kiban cara bijak dalam memimpin. Kaji pimpinan-pimpinan meunyoe meurumpok naungan uroe kiamat, beuadil tiga. Nyang meurumpok naungan uroe kiamat bagi pemimpin-pemimpin dari geuchik, dari camat, dan seluruh pemimpin sampai kepresidenan. Meunyoe peureulèe naungan uroe kiamat, beu-ék geualami tiga. Pertama, adil dalam pemerintahan. Maksud adil dalam pemerintahan, teukeudi 5 tahun sekali naik caleg-caleg laén, tanyoe nyang caleg pertama bèk menghalang-halang. Bèk menghalang-halang. Maksud nyoe, nyoe kabeh meuah, kadang nyoe kabeh masa jabatan geuchik. Jadi soe nyang pingin ék geuchik, calon mandum, calon mandum. Calon mandum. Icalon ju tikang gampông. Tikang gampông awak top. Tanyoe hana tahalang-halang. Meuah, meuah ureueng syiek agam. Termasuk neubagi péng dalam pencalonan nyan menghalang geukheun nyan. Asal mula bagi péng bak perkara-perkara pemilihan, Fir'aun, Fir'aun, awai gasien Fir'aun, gasien. Dudoe kaya, watèe ka kaya Fir'aun, ijak bak umat manusia jak bagi péng, iyue mengaku jih Tuhan. Iyue peugah jih Tuhan, iyue bagi péng. Ha, cok péng peugah jih Tuhan, cok péng peugah jih Tuhan. Ma ureueng kan geucok péng, tinggai peugah-peugah Tuhan akai. Ha, berarti asai bagi péng nyang keupat. Jadi meunyoe calon-calon nyang bagi-bagi péng, watèe maté singoh sapat ngon Pak Waun. Kon Pak Wa nyang, kon cuco nek dia. Eh? Makanya hati-hati nyang caleg-caleg. Bèk bagi-bagi péng, ék dengan murni. Menang, alhamdulillah. Kalah pun tidak mengapa. Mungkin Allah nyoe keuh geubri ketentuan bagi lôn hana menang. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kamu pemimpin, setiap pemimpin dipertanyakan apa yang dia pimpin. Hana mudah. Abu Suja nyang karang kitab Matan Tagrib, teungoh malam geuplueng han geutem, ya geuangkat keu pemimpin. Geuteupeue na angkat keu pemimpin, teungoh malam geuplueng. Geuminah dari gampông, ya geuteupeue angkat keu pemimpin. Teungoh malam geuplueng. Itu teungoh malam tajak rumoh gob tajok péng. Beda keu akhlak dia. Maka jih nyoe pemimpin-pemimpin adil dalam pemerintahan berarti 'oh watèe na caleg-caleg laén neuék silahkan pintu terbuka, tidak ulôn halang. Nyan pertama. Yang kedua, adil dalam hukum. Watèe geutetapkan hukum tidak memandang bulu. Sekalipun keunong keluarga tetap hukum lagèe hukum. Itulah kepemimpinan Saidina Umar bin Khattab. Saidina Umar geuceuramah. Dalam ceuramah Saidina Umar pun neukheun, "Apabila rakyat-rakyat lôn mandum membuat kesalahan, ulôn tidak segan-segan untuk mengambil hukum, sekalipun aneuk lôn sendiri, keluarga lôn sendiri, lôn cok jalur hukum dengan hukum syariat." Lheueh neuceuramah, beudah ureueng inong. "Ya Amirul Mukminin, wahai Amirul Mukminin," neucok cuco nyoe pat. Teudong Saidina Umar ateueh mimbar, sedangkan pajan lôn peukawen aneuk lôn kana cuco. Teuh Saidina Umar, "Ya Allah, wahai Amirul Mukminin," neucok cuco nyoe pat. Neuwoe Saidina Umar dari nan, langsung neuteumui aneuk Saidina Umar nyang bernama Abu Syamah, Abu Syuimah. Neuhôi aneuk, "Neuk, duek. Pernah gata neuk lakukan lagèe nyoe, lagèe nyoe?" "Pernah, Ayah." "Lagèe nyoe tapeubuet neuk?" "Nyoe, Ayah." "Pakon tapeubuet neuk?" "Lôn tanpa sadar, Ayah. Lôn woe dalam perjalanan, Ayah. Meurumpok ureueng, Ayah, lôn lakèe ié. Ijok ié keu lôn, Ayah, kon ié biasa. Ijok ié keu lôn, Ayah, ié minuman arak. Lôn jieb, Ayah, lôn hana teupeue ié nyan. Sehingga lôn hilang. Lôn deuh kalon ureueng inong, Ayah. Lôn kalon ureueng inong, Ayah. Lôn lakukan, Ayah." "Neuk, gata berbuat kesalahan." Geuhôi algojo Saidina Umar. Peumukul-peumukul nyang kuat gagah. Geucok Abu Syamah, neumé bak saboh teumpat, neuajak istri, neumé aneuk, neujak Saidina Umar dan serta peumukul jak. Peuduek Abu Syamah, jak gojo mat awé rotan, seupot peurumoh Saidina Umar teuduek ie mata meuléng-léng. Kuat that iman. Aneuk geujilét, meunyoe rajam tanom, nyoe jilét seupot. Geumat, pam seupot. Pam seupot. Ubé-ubé teuhah. Ubé-ubé teuhah geutiek. Ka meunoe, meunoe, nyoe kon. Nyan kon na. Nyan hina-hina huköm. Nyan hina-hina huköm nyan. Meunyoe jilét kon meunan. Seupot, pam deh. Ubé-ubé teuhah, pam deh. Trok bak 10 goe geukheun Abu Syamah, "Ayah, ayah, bèk neupoh hai lôn teulé sakét, ayah." Neuk, Allah Taala watèe geutot ureueng dalam neuraka neuk, hana geupeupiôh hantaman neuk lam neuraka. Hanjeuet lôn peupiôh poh gata neuk. Lanjut poh, 11, 12, 13, 14, 15, sampoe trok bak 20 geukheun Abu Syamah, "Ayah, neubi ié awak neuk. Neubi ié awak neuk, ayah. Haus that badan lôn, hai lôn teuseuuem, ayah." Neuk, Allah Taala watèe geusiksa ureueng lam neuraka hana geubi ié neuk. Hana geubi ié, hanjeuet lôn bi ié gata aneuk. Poh lom 20 sa 22, trok bak 30 geulakèe lom, "Ayah, neupeupiôh siat, ék lôn teulé neuk." Allah Taala lam neuraka watèe geupoh hana geupeupiôh aneuk. Hanjeuet lôn peupiôh aneuk meutuwah, hanjeuet lôn peupiôh. Poh-poh sabe-sabe. Trok 90 goe poh, meuninggai Abu Syamah. Watèe meuninggai, geutamah 10 goe teuk, kareuna peurintah ayat 10 goe teuk. Kareuna peurintah ayat 100 goe, trok 90 meuninggai, tamah 10 goe teuk. Nyan dum nan hana geutinggalkan huköm. Tapi uroe nyoe watèe ureueng peubuet salah, meunoe, meunoe. Kon nyang keunong poh meuninggai, nyang karap poh nyang meuninggai. Kiban ka huköm, wallahu a'lam. Tapi nyang peureulèe peugah nyoe keuh Abu Syamah. Saidina Umar tidak memandang huköm watèe geupatokan. Itulah pemimpin yang dirindukan oleh syurga. Nyang pemimpin lagèe nyan. Qulil haq wa in kana murran, peugah teubeutôi walaupun merasa pahit. Qulil haq wa in kana murran, peugah teubeutôi walaupun merasa pahit, maksud jih watèe tajalankan huköm keunong droe, teutap lagèe huköm. Nyan geukheun pemimpin adil pada huköm. Tiga, pemimpin yang dapat naungan uroe kiamat, adil pada ekonomi. Itamong dana desa dalam saboh desa 800 juta, saboh-saboh M 100, geuadilkan dalam pemerintahan. Dalam ekonomi geuadilkan, dusun nyoe 100 juta, dusun jih 100 juta, dusun nyoe 100 juta. Geutawarkan dusun nyan peue na peureulèe, dusun nyoe peue na peureulèe, nyoe pat péng ka ikirém dari daerah, nyoe pat peurbup baca. Man tanyoe taneuk peugöt maulid, kiban cara jeuet tacok péng inan, upload dalam dana PHBI, tarék inan bacut. Man nyoe na beuet meunasah kiban cara, dari dana PHBI tarék, supaya masyarakat nyang geutem jak beuet, bèk teuk hana seudeukah geutem beuet. Seudeukah ka ijok lé desa, geuupload. Makanya pemimpin harus adil dalam ekonomi. Meunyoe lagèe nyan tajalurkan huköm dalam gampông, pasti lôn hana mungken ya hana göt. Nyoe hana seungab-seungab, seungab-seungab gadôh lé péng. Seungab-seungab, seungab-seungab gadôh lé péng. Maka jih nyoe meu'ah mandum geusyik-geusyik, bukan ulôn menghina, bukan. Cuma geusyik-geusyik, mudah-mudahan ke depan, kalau jujur, syurga dirindukan uroe kiamat. Beujujur dalam ekonomi, beujujur dalam pemerintahan, beujujur dalam huköm, insya Allah geusyik-geusyik tamong syurga. Makanya ibadah geusyik kon baca Yasin, ibadah camat kon ngon baca Yasin, ibadah kapolsek, kapolres kon ngon baca Yasin, ibadah gobnyan ngon jak-jak bak binéh-binéh laôt, na aneuk-aneuk miet duek-duek beudôh. Beudôh. Ha, meunan cit geusyik, jak bi peraturan-peraturan keu ureueng hana beuet. Meunan cit camat, arahkan ureueng-ureueng bak jalan nyang bèk lagèe nyoe. Meunan cit kapolda, arahkan ureueng. Nah, tapi meunyoe kapolsek ngon danramil nyang tham aneuk miet duek-duek bak keudè kupi, hana payah hawa laén. Meugreb geuwét jok bak keudè kupi, na aneuk miet main-main chip. Trok kapolsek, trok danramil, tinggai geusalok bajèe. Pakon inoe hana beuet. Ban deuh eu busoe nyan, silop tinggai. Ma meunyoe trok kamoe, watèe tasalok peurincuan deuh hai plueng. Beda-beda jabatan, beda-beda cara. Ha, ci meunyoe camat teungoh mantong lewat tanda tangan, tanda tangan. Arahkan. Sabab nyang berlaku tanda tangan, peuteubiet rekom, tanda tangan camat, tanda tangan kapolsek, tanda tangan danramil, tanda tangan gubernur, tanda tangan kapolda, tanda tangan dandim, semuanya tanda tangan. Teungoh berlaku tanda tangan. Nyoe watèe singoh ka abéh jabatan, barô jak bak teungku, peue nyang jeuet lôn tanda tangan. Pulpen watèe tamat ulèe watèe. Nyan geukheun lé Teungku, Pak, beuleu istighfar-istighfar. Beuh hana trép lé malaikat Izrail ka geujak bak droeneuh. Bék watée ka tuha baru peureulée. Teungoh mantong na jabatan, pergunakan jabatan untuk membantu agama Allah. Tasama-sama tameubantu agama. Nyan meunan. Makanya nyang lôn keumeung peugah bunoe ma, ayah, ureuëng inong jaga pakaian. Rhot ureuëng inong ateueh tutoe siratal mustaqim, pertama karena pakaian, kedua karena lisan, mupat. Nyoe keu ureuëng inong ilée. Ketiga, karena perhiasan. Teungku, pakai kawat lam babah na kira perhiasan? Pakai kawat lam babah, neukalon gigoe ilée. Meunyoe gigoe watée takhém yo gob, ha, nyan jeuet, jeuet nyan, boleh. Watée tajak bak dokto, "Dok, ini kenapa, Dok? Agak susah kali ku makan daging, Dok." "Nggak apa-apa, Bu, kita pasang kawat aja ya. 2 bulan nanti kita cabut kembali ya, Bu, ya." "Berapa, Dok?" "Nggak mahal, Bu, cuma 1,5 juta aja ya." "Hana kurang lé?" "Udah, udah, nggak apa-apa. Ibu kasih 1.200.000 saja ya, kita pasang ya, nanti 2 bulan kita cabut balik." Boleh, meunyoe dokto pakai boleh, karena demi pengobatan. Nyang hanjeuet gigoe tari rapi lagak. Boh cit keu fashion, nyang hanjeuet. Cit tari gigoe, ma keu fashion tok nyan. Senin kuneng, Lasa biru, Rabu ijo. Lam kama na kawat lé 14 krek. Nyan hanjeuet, sabab kon pengobatan. Karena jih untuk fashion-fashion mantong nyan hanjeuet. Ya. Ahli nyan Teungku, kamoe teuh lom perhiasan pakai bulée mata. Nyan perhiasan nyan. Nyan hanjeuet nyan. Kruk-kruk bulée keuneng hanjeuet nyan. Al-mutamalmisat keuh, ha? Hanjeuet kruk-kruk bulée keuneng. Walaupun ini, makanya nyang pungo-pungo dara barô, péng haleue beureukat hana. Nyoe nyang haleue péng nyang hana beureukat. Pertama, nyang pungo dara barô, péng haleue beureukat hana. Pakon? Karena ka abéh geukreh bulée keuneng gob. Bulée keuneng gob geukreh, badan dara barô geupeuseumpit. Geuikat badan dara barô, maka jih watée ta-eu dara barô ateueh peulami mandum nyang meuseupet. Ha, ingat nyan cit teutap geumita, geumeuolah-olah kiban cara meulagak-lagak pungui. Péng haleue, tapi beureukat hana. Nyang dara barô nyan kasus jih laén desya, desya dara barô karena meuleukuk-leukuk badan. Jadi peulami dikeue rumoh. Teuma Teungku, nyan kan ka jeuet keu adat. Oh, ka jeuet keu adat. Jangan menjalankan adat meunyoe ipok huköm. Contoh, teupuk tangan meukeue-keue adat. Teupuk tangan meulikot ibadat. Teupuk meukeue adat, teupuk meulikot pakon ibadat, Teungku? Ureuëng inong ikot jamaah. Di saat imum punya salah, kiban cara tegur? Teupuk dah? Meukeue peue meulikot? Meulikot. Berarti teupuk tangan meulikot ibadah. Teupuk tangan meukeue adat. Hilangkan adat, ambilkan. Adik-adik watée dapat piala, "Juara satu jatuh kepada fulan binti fulin." Alhamdulillah. Meulikot, meulikot. "Alhamdulillah, barakallah." Nyan kan, hore. Hanjeuet. Hilangkan adat, cok, makanya mak ayah, bék tapeuturot adat meunyoe ipok huköm. Bék ilée tapeugah adat ngon huköm. Wasiat, wasiat ka rayeuk wasiat, tapi keunong huköm han lewat. Kiban keunong huköm han lewat? Ayah ka sakét, lam rumoh sakét, ka ipasoe impuh. Ka lhée malam, iteubiet su keuh. Haya. Ho abang keuh. Ho kakak keuh. Na ayah pat luwa bak kantin ngon pajoh mi. Ka hôi keunoe mandum. Mandum ka hôi u dalam. Ayah, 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 istirahat ayah. Ka hôi siat. Ibeudôh adék na yai telepon, na yai hôi. Ayah geutamong mandum keunoe lam ruang. Ka tamong. Na aneuk sikureueng. Limong inong peuet agam. Oh, keu mandum. Beukon ayah, ayah, ayah istighfar, banyak, banyak tahlil ayah. Ayah. Meunyoe teukeudi maté-maté yah keuh. Bék kong paké-paké adoe aduen keuh. Bék kasiksa lôn lam kubu aneuk. Nyoe hareuta na ayah keubah. Na toko ngon di Simpang Peunayong. Na blang inan di Samahani. Na pat keubon, nyang pat jalan rumoh Jackie Chan. Inan na lôn keubah bacut-bacut sapat. Bék kong paké-paké. Ka bagi sama meunyoe hana lé lôn, ka bagi sama. Aneuk inong, alhamdulillah. Aneuk agam iduek keudroe hana seuôt-seuôt. Lheueh geukheun nyan, sigoe Jumat ukeue ayah meuninggai. Lheueh meuninggai ayah, cok ayah seumanoe peugafan seumayang tanom. Lheueh nyan iduek ju keuluwarga. Sigohlom dikhanduri sa, dua, lhèe, peuet, limong, tujoh, 15 sampai 40, imeuduek keuluwarga ilèe. Nyoe pakriban peue takhauri ilèe, peue tabagi harta ilèe. Meunyoe takhauri teuntèe payah ridha mandum, kareuna ayah hana lé péng, ayah ka meuninggai. Jadi nyang tinggai nyoe ata tanyoe mandum, ata lôn, ata adék, ata kakak, ata abang. Meunyoe taneuk meukhauri, kiban abang, peue takhauri ilèe, eunteuk tabon laju ilèe mandum, meunyoe eunteuk abéh tabayeue eunteuk. Tabon ju ilèe bak keudè, padum abéh takhauri yah dari sa sampai nujoh. Singoh watèe tapeutupat bon meurumpok utang 100 juta, berarti tinggai tapeubloe tanoh, kiban. Meunyoe iseuôt lé keuluwarga mandum, berarti cocok lagèe nyan. Kiban kakak, jeuet. Kiban adék, jeuet. Kiban abang, jeuet. Meunyoe jeuet mandum, silahkan. Nyoe hana khauri-khauri aju, hana babah sapeue. Peubloe lé honda ayah, ka khauri limong ayah. Peubloe lé tanoh, khauri nyang peubloe ya rayeuk. Nyan nyang tapeubloe nyan teupo. Peue ata ayah, peue ata keuluwarga? Ata keuluwarga. Nyan ayah lam kubu keu rahmat keu teumpok. Ka bak tanyoe tateucok ata gob. Kiban cit, duek lé, ikheun lé keuluwarga. Kiban cocok lagèe nyan, cocok lagèe nyan, cocok lagèe nyan. Iseuôt sidroe. Lôn neubagi lé. Iseuôt adék. Gak eu, na tinggai keu yah ai. Keupeue bagi lé, ka takhauri lé keu yah. Idroe nyoe gah kaya nyoe. Ilôn utang, 15 thon ka utang lôn. Tiep uroe jak u rumoh lôn, ngon mak tuan lôn malèe lôn. Ma uroe nyoe kana harta lôn nampak warisan, neubi ata lôn, lôn neupeubloe, lôn neubayeue utang lôn. Awak droen kaya-kaya, droen gasien lôn. Berarti tarek meuthèe ilèe. Tarek meuthèe, jok nyang hak adék ilèe. Nyang tinggai lagèe bunoe lom. Nyan lagèe nyan cara peulaku warisan sigohlom bagi. Rupanya ya ka meunan. Kiban takhauri lé, bagi lé, bagi lé, bagi lé. Eunteuk tameutrön bacut-bacut sapo takhauri keu yah. Bagi. Itu nyang inong, mak ka na ingat ureueng nyang lam rumoh sakét peue tapeugah lé ayah. Geupeugah meunyoe maté-maté ayah, yue bagi sama kan. Nyan keunan inong. Itu nyang agam. Wasiat bak wasiat, huköm teutap bak huköm. Wasiat teutap wasiat, huköm teutap bak huköm. Hai tem, meunyoe hai tem teutap agam dua bagi, inong saboh bagi. Karena agam mislu unsayen, dua bagi, ureueng inong saboh bagi. Karena hai tem, nyang peureulèe peugah, dum wasiat han teumbus ipok huköm, apalagi adat. Nyoe ureueng inong inoe nyang pungo-pungo dara barô karena geuikot adat. Ubé-bé raya keunong huköm. Karena peulekuk-lekuk badan huköm hareuem. Inoe dara barô mandum seupet-seupet. Tanyoe nyang jak khauri, han ta-eu pih ka ikeue. Nyang keujeuet ureueng agam na hana pajoh bu bak khauri, ka trong nyan. Ci neueu inoe watèe bak teupeulami, ci neueu teupeulami. Kiban bajèe dara barô, mandum meuseupet na inoe. Talo keuieng raya-raya nyan. Ha, jak kleng-kleng keunan salot tinggi. Nyoe meuseupet abéh. Ha, nyang keu nyang pungo-pungo dara barô péng haleue beureukat hana. Nyang keudua nyang hana beureukat péng, nyang tarék ojek RBT. Péng haleue beureukat hana, karena watèe geurem peunumpang meupok. Iek lé geurem meusak lé ukeue. Ikeue lé peunumpang kok le goh rem bang, ipeukoh miong. Pane miong na nam boh bak jalan nyan. Tacigalak geurem hiek lé ukeue. Nyan bak sila honda si geuboh kit nyak geuluwa. Péng haleue beureukat hana, tapi nyoe becak gét na, becak kana beungkleh jih. Peunumpang ngon supir beungkleh. Nyang meunyoe becak. Ha. Nyang keulhèe, ureueng koh kayèe lam glé, péng haleue beureukat hana, kana teugeukôh kayèe rayeuk reubah teuh kayèe ubit. Makin ban takoh teungku tamong ka hom mita cara. Nyang keupeuet, ureueng kueh méuh. Ureueng kueh méuh péng haleue beureukat hana, kana watèe takueh longsor binasa gob. Man la yarham la yurham, hana tasayang keu ureueng laén, han geusayang tanyoe lé Yang Maha Penyayang. Maka jih pakon péng haleue beureukat hana, maka jih watèe beureutôh méuh miliaran, tapi hana trép. Sabab tanyoe lakèe lubang lom, lakèe lubang lom. Nanti beureutôh lé culok lé keunong, beureutôh lé culok lé, that-that sabot. Kana si hana beureukat péng. Adak nyan péng jak u laôt. Hana beureukat péng pakon, meunyoe eungkôt rayeuk geupuwoe nyang ubit maté lam bot. Maka jih watèe tarek eungkôt lam pukat, lam nyaréng, nyang ubit-ubit teungoh mantong udép, rhon lam ie ju keudéh, rhon lam ie. Nyang meurumpok-meurumpok rhon laju, keucuali memang hana teuho lé ka ilok lam papeuen. Nyang paleng peugah bèk membiarkan maté nyang ubit-ubit tiek lam ie lom, nyak beureukat péng. Alèh nyan ureueng koh ôk. Meunyoe ôk geutot hana beureukat péng, bèk tot-tot ôk. Ôk tanom. Leubèh-leubèh ôk ureueng inong, ôk ureueng inong aurat. Jak peusaré ujong bak tukang pangkas. Nyan lakèe ôk puwoe u rumoh. Puwoe u rumoh cungké tanoh tanom. Man ôk halangan lôn teungku, ôk halangan kana teuh neuseugôt meukeumad bak seugôt. Nyan neukumpol-kumpol neukeubah peuduek teuh bara pintoe. Watée ka abéh masa halangan, kajak manoe, nyan cok ôk nyan meuman rhah. Sunnah rhah, sunnah rhah. Meunyoe neutem rhah dapat pahala. Neukeubah tujoh uroe tujoh boh buliet. Paih jak manoe, dua boh buliet tinggai. Rupanya meupeuduek sampéng lakoe peuduek-peuduek SMK Honda. Kheun lakoe, "Peue kah? Ôk lôn ho lom nam neuk teuk." "Peue ôk ka sidroe inoe lôn keubah ôk lôn? Cit buet droe rhot bak cok-cok kunci Honda nyan." Bék neuseutôt lé, neuseutôt nyang reumpok mantong. Neumé bak mon, neurhah. Hana payah niet, meunyoe niet bak badan. Watée neujak bak mon ka neuniet, sahaja lôn rafa' hadah haid, maah, sahaja lôn rafa' hadah rayeuk, niet bak badan. Man bak ôk nyan, hana payah niet, rhah plé ié mantong. Hana payah sahaja lôn rhah ôk dua rakaat peureulée tulông. Hana payah. Hana payah. Sunnah rhah dapat pahala. Lheueh neurhah, neucungké tanoh, neutanom. Ôk ureueng inong jangan dibuang-buang, karena ôk ureueng inong aurat. Sineuk neupeudeuh ôk bak ureueng sah nikah, 70 ribée thon lam neuraka geukeubah. Seuheulai, seuheulai. Nyang keujeuet ureueng inong bék teuha-teuha ulée, beda ôk kamoe agam. Jadi agam pih ôk beugét, inoe ôk ka lagée ureueng jak geulanteue ôk. Aku neng. Ada pané akai nyan. Kan beurapi ôk. Ha ôk lagée ureueng jak geulanteue. Hai agam-agam beugét bacut ôk. Ayah neukoh-koh ôk lagée droe na ju. Bék nikot-ikot ôk gob. Nyoe jak bak tukang pangkas skip angkot-kot. Neymar bang, Neymar. Neymar bang. "Wa man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Ureueng nyang menyerupakan dengan satu kaum, maka dia seperti kaum itu. "Wa man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Siapa yang menyerupai dengan suatu kaum, maka dia seperti kaum itu. Menyerupakan ôk ureueng nyang kon Islam, berarti tanyoe suka kepada jih. Jangan. Meuseu neujak jeuet bak tukang pangkas, kiban kukoh. Ôk almarhum Abu Kuta, bang. Cocok. Kiban lôn koh, nyoe bang neukoh ôk lôn lagée ôk almarhum Abu Fulan bang. Nyan jeuet. Kiban koh, gét ôk Ronaldo bang. Ah, Ronaldo. Ôk gét ôk Ronaldo. Sipak bola bola pieng. Kengkeng buet. Bék menyerupai. Maka jih ôk ureueng koh-koh ôk, ôk bék teut. Tukang-tukang pangkas, ôk bék teut. Cok ôk kumpul-kumpul tanom. Nyak beureukat péng, nyak beureukat péng. Teuh lom hana beureukat, lhôh droe bak ceureumen beukah. Kaca beukah, reutak, nyan hana beureukat. Seuréng ibu-ibu, tajak pesta cit na ceureumen lam tah cét. Ata karak trok bak rumoh khauri ka suet. Ladôm hana ceureumen bak kaca moto. Suet jilbab-jilbab, kak bentul peugah-peugah meunoe. Nyang ureueng na lam moto hai peutreun sayang. Nyang peutreun kaca, oh ya Allah, na ureueng dalam. Maka jih mak-mak meunyoe pakai kaca bék nyang reutak, nyang utuh, nyang lagak, boleh. Alian teuh lom, rumoh meujeulabah. Rumoh le laba-laba, rumoh nyan hana beureukat. Laba-laba, jeulabah. Ha, nyan sampôh. Biasa jeulabah nyan malam uroe raya gadôh. Na pukem cit nyoe. Di meunasah, di masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Masjid teukeubie, meunasah teukeubie, itu sibuk ngon jeulabah. Keujeuet malam raya kok le lalé. Na nyang sibuk ngon gorden. Pasang gorden sampai poh 4 malam, sibuk ngon gorden. Na nyang beuet-beuet mari. Lakoe teungoh-teungoh peugah neubeudôh beuet mari siat. Teungoh tatuoh dan troh jamé mari kengkeung-kengkeung lam rumoh. Beuet lakoe lam teungeut meubeuet mari. Watée peuduek bak bintéh, ka pintoe keudéh bintéh, kiban na buka. Hal lam teungeut. Na nyang malam uroe raya sibuk ngon dodoi, sibuk ngon kuéh. Nyang tuha-tuha, kamoe nyang gadih-gadih, nyang muda-muda, hana lé ka bak jalan, hu keunoe, hu keudéh. Cok keuneupot Honda, tarék u ateueh keu singoh ngon peukaru ureueng. Igob Alphard di ék hana su. Itanyoe Honda 7 juta, karu gob ngon peukampông. Alah kiban akai. Peujeuet trok akai neumeunan. Keupeue neupeukaru-karu ureueng mukmin? Nyoe abang-abang, nyoe kan sineuk tanyoe Honda, keupeue neuboh-boh keuneupot blong raya-raya? Hana sayang nilai keu ureueng laén. Com batée aswad huköm sunat. Com batée aswad huköm sunat. Tapi memeliharakan ureueng mukmin wajéb. Maksud jih bék gara-gara jak com batée bak bintéh Ka'bah, khok gob. Haji, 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 haji lé. Tang teung keunan seungkai bak ulée gob. Awak India teueng lé keunoe ulèe haji, awak India. Haji, haji, ya com batèe. Jadi tanyoe ya com batèe, bak dhoe goe beda batèe. Wah, cit meunan akai. Memelihara ureueng mukmin wajéb, com batèe sunat. Makanya bèk neusiksa ureueng mukmin. Ayah mè moto, ayah abang mè Honda, mubloh mi ong. Teungoh mangat mè moto, ipeukoprek. Allah, ka mubloh. Nyan dang moto sampéng, puhu lampu sen, treun, cok mi ong. Cok mi ong, pinah, kadang na ureueng dekat sampéng jalan, "Izin Pak, izin Abu," gèt kiban, "Abu tanom siat mi ong nyoe beuh, nyoe pat ngon neubloe sabon rhah jaroe teuk." Elok. Nyoe kaprek mubloh, jak aju. Mi ong nyan tinggai, ijak moto laén bloh lom, jak moto laén bloh lom. Membusuk, bau, itamong lam hidong ureueng laén. Desya droen kon bak peubloh. Desya droen neutinggai mi ong itamong bèe khép lam hidong gob. Menyakiti hati orang mukmin dosa. Dosa, maka jih meunyoe mubloh pinah, pinah, pinah. Han ék pinah lôn Teungku, aduh ya Allah Teungku lôn han ék kalon lôn menjijik mantong na hamba-hamba Allah kiri kanan. Ai Teungku nyoe masalah jih mubloh jalan laboh hana ureueng. Meunyoe hana ureueng neujak aju keunan mi ong, neueu ho laén neutarek-tarek meunoe. Masa hana ureueng inan dum ureueng. Makanya nyang peureulèe peugah, bèk neubiarkan bangke mi ong ateueh jalan, takot tinggai bèe jitamong lam idong ureueng mukmin. Menyakiti hati ureueng mukmin dosa. Meunan cit honda-honda nyang knalpot blong. Ngung, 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 su. Di ureueng tuha, Allah, Allah. Mupeue honda raya-raya that su. Ngung, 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 lé. Meumaté keudeh. Ci neueu tamè moto, tamè honda dari Banda Aceh u Langsa. Tamè suka-suka tanyoe. Kadang bak binéh jalan na ureueng tuha nyang mè ôn. Mum lé luwam dot tanyoe. Allah, peue meunoe mè moto, peumaté keu keudeh. Trok u Saré sidroe kheun meumaté. Trok keudeh u Lhok Nibong sidroe kheun meumaté. Trok Arakundo sidroe kheun nyang meumaté. Dari Banda Aceh na ureueng kheun meumaté tanyoe 44 droe. Trok keudeh u Langsa mupok keubeue maté ju. Makanya tanyoe doa ureueng bak binéh jalan hana taeu kan. Sabab ureueng binéh jalan kadang sikadang cit aulia Allah nyan, tamè suka-suka tanyoe, ngung, ngung, ngung laju. Na ureueng mè ôn, meuapi-api ôn lam blang lheueh. Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman rasul, pangkat tinggi, kaya raya, bisa berjalan di atas angin. Tapi watèe Nabi Sulaiman jak, sidom dipeukoh geuhormati. Ya, pemimpin Nabi Sulaiman. Sidom dipeukoh. Jak dengan pasukan, gerak grup, gerak grup, gerak grup, gerak grup, pasukan Sulaiman. Nabi Sulaiman. Tiba-tiba dipeukoh sidom, saboh reh. Ban deuh sidom Nabi Sulaiman geubeuet jaroe. Ban geubeuet jaroe pasukan kalon. Peue beuet jaroe nyan, peue dong? Hom, peue lewat? Hana teupeue. Bak pane deuh teuma sidom. Nabi Sulaiman geu-eu sidom. Pasukan sidom mandum. Tiba-tiba trok bak phon sidom. Kheun sidom, "Ya ayyuhan naml, udkhulu masakinakum." Wahai semut-semut, tamong lam plueng, tamong lam plueng. Pasukan Sulaiman teungoh jak, diinjak, dibloh eunteuk. Tamong, tamong ju, tamong ju. Nyang komandan sidom. Nyan eu komandan sidom, tinggai keu aneuk buah, yue tamong lam plueng, droe tinggai luwa. Komandan tanyoe, jih tamong dalam, droe tinggai luwa. Beda-beda komandan. Kheun komandan sidom, "Tamong, tamong lam plueng, tamong lam plueng." Weh, pasukan Sulaiman berjalan, diinjak dengan sepatu. Tamong, tamong, tamong mandum. Teudong komandan di luwa. Nabi Sulaiman geu-eu teuk komandan sidom. Seunyum Nabi Sulaiman. Geu-eu teuk. Dudoe bah haba dua geuh. Geukheun lé Nabi Sulaiman, "Hai seumut, soe nan kah?" "Soe nan sidom?" "Pane seumut?" "Munzirah." Makna munzirah saling mengingatkan. Nyang keujeuet sidom watèe ingat keuneuk meucukèh-cukèh kan? Ipeugah bak ngon ni, "Ateueh meja ié teh, ateueh meja ié teh, ateueh meja ié teh." Yue peunteue boh lu, yue peunteue boh lu. Ateueh meja ada kak nah, ateueh meja ada kak nah. Akhirnya tak usi jeuem peunoh ateueh meja, lheueh pané teubiet. Meupeugah-peugah sidom, akai sidom, meupeugah-peugah bak ngon. Idroe nak cok BLT sidroe neujak bak gob peugah. Pokoknya parah nyoe lom ngon sidom. Hah? Ha. Nan sidom Munzirah. Kheun Nabi Sulaiman, "Wahai seumut, pakon ka hitam?" Geutanyoe peue jeuet itam. Ijaweueb lé sidom, "Ad-dunya darul musibah." Nanggroe nyoe nanggroe musibah maka lôn itam, kheun sidom. Ngok-ngok lé sidom. "Pakon kah geunteng keuieng?" Sidom ka geunteng keuieng. Ijaweueb sidom, "Lôn geunteng keuieng karena berubudiyah kepada Allah, beribadah." Kah siuroe simalam padum na kapajoh makanan, kheun Nabi Sulaiman. Kheun sidom, satu biji. Meunyoe satu biji, ka jeuet lôn bi awak kah meusaboh umpung. Kheun sidom, "Ya Nabi Allah Sulaiman, meunyoe neubi lé droeneuh, sineuk neubi, siteungoh kupajoh." Pakon meunan? Teukeudi singoh hana neubi, na tinggai siteungoh teuk. Meunyoe Allah bi, ubé geubi pajoh mandum. Pakon? Allah hana tuwo-tuwo geubi sabe. Maséh ulée Nabi Sulaiman. "Iqdi hawaiji minallah," kheun sidom. Yang tunai hajat cuma Allah, manusia tidak mampu. Dudoe kan ka abéh, kheun sidom. "Ah, Nabi Sulaiman, that lôn tanyong bak lôn, tanyong bak droen jeuet." "Jeuet," kheun Nabi Sulaiman, "peue tanyong bak lôn?" "Droen nyang paleng galak na peue drah?" "Nyang galak lôn?" "Nyoe, cincin," kheun Nabi Sulaiman. "Peue jeuet galak cincin?" "Karena cincin dari syurga." "Oh, cincin dari syurga?" "Iya." "Lôn boh makna cincin jeuet?" "Jeuet," kheun Nabi Sulaiman. "Aci neueu batée cincin droeneuh." Geu-eu, na titék dalam batée boh hana? "Na." "Nyan batée ngon titék soe rayeuk?" Kheun Nabi Sulaiman, "Rayeuk batée." "Meunan kheueh keukayaan droeneuh geubandeng deungon keukayaan Allah. Kaya Allah lagée batée, kayaan droen lagée titék. Leubeh rayeuk keukayaan Allah daripada keukayaan droeneuh, maka droen bék cuba-cuba neuk lakée bimpeuen lôn." Maséh ulée Nabi Sulaiman. Kheun sidom, "Iqdi hawaiji minallah," nyang ék tunai hajat cuma Allah. Oh, seunyum Nabi Sulaiman. "Laén peue nyang galak neuh?" "Tungkat." "Peue nyang galak tungkat?" "Karena ngon tungkat nyoe lôn peurintah angén." "Lôn boh makna angén jeuet?" "Jeuet." "Ya Nabi Sulaiman, angén sigoe-goe saho, sigoe teuh droen, sigoe teuh gob, sigoe-goe teuh ureuëng nyoe, sigoe-goe teuh ureuëng jéh, sigoe-goe teuh ureuëng jéh, sigoe-goe saho angén. Keukayaan tanyoe nyang lagée angén. Uroe nyoe kaya tanyoe, singoh kaya gob. Nyoe meunan? Uroe nyoe moto tanyoe, singoh moto gob. Uroe nyoe Vario tanyoe, singoh Vario gob. Na sabe-sabe bak tanyoe hareuta? Hana. Uroe nyoe blang tanyoe, singoh blang gob. Uroe nyoe toko tanyoe, singoh toko gob. Hana seulamanya bak tanyoe, karena akan berpindah tangan." Kheun sidom, "Nyan makna angén, ya Nabi Sulaiman. Kan ka? Ka. Laén peue na lom?" Kheun Nabi Sulaiman, "Ka sép nyoe," kheun sidom. Nyang peureulée peugah, Nabi Sulaiman sidom lewat geudong. Tanyoe tamé moto seusuka-suka tanyoe. Ju moto, nek, nek, Allah. Sabab na nek nyang meukat ôn bak jalan. Ôn meuhapi keudeh lam lueng ju. Moto ka lewat, beudôh nek peuteungoh ôn saboh-saboh yue wateuh. Nyang ka jeuet akai beugét, bék menyakiti ureuëng mukmin, dosa. Padum boh mak kana? Nyang bunoe, rot ureuëng inong ateueh tutoe siratal mustaqim, pertama karena pakaian, kedua karena lisan, keulhée karena perhiasan. Nyan boh-boh bulée keuneng, ha? Bulée mata. Nyoe ka mulai boh-boh bulée mata, aléh bak TikTok neueu, ha? Baru-baru na bulée mata, keujeuet tem dek-dek mata baru meunoe. Deuh bulée mata lé soe boh bulée mata nyan. Nyang payah tatanyong bak awak pungui. Nyoe ka dara barô mantong keunong bulée mata. Ya, intat dara barô boh bulée mata. Nyang boh bulée mata artis Syahrini. Jih boh bulée mata. Ijak moto. Moto Syahrini, moto mewah. Dari Bandung ijak u Cimahi, jak pajoh saté. Itreun moto bulée mata lagée sot. Itanyoe tapakek bulée mata. Dari inoe intat dara barô keudeh u Samahani. Taék moto teuhah likot. Trok Samahani bulée mata ka gadôh sineuk. Takheun bak ngon, "Hek, bulée mata lôn ho sineuk teuk." Hana lé ka ipe lam blang Samahani. Makanya nyang nyoe-nyoe dan ubuet, bak nyang keungkon perhiasan. Alé nyan nyang saboh teuk karena durhaka suami. Nyang ureuëng inong durhaka suami, nyan singoh droeneuh akan rhot ateueh tutoe siratal mustaqim. Mak-mak nyang na suami lakée meuáh. Lôn yakin lôn mak pasti na lakée meuáh sithon sigoe. Uroe raya. Nyan pih kon lakée, jok jaroe sigoe ngon jamé. Encok ju. Encok, encok, encok tan nyoe. Keupeue meunan? Aci beugét dah bacut. Hai ho, na lôn. Na peumeuáh dosa lôn lahé batén donya akhirat beuh. Tameukawen dua seulama thon 82 ka 2025. Pasti na salah, na salah lôn, na silap lôn, watée neuhôi kana na kujak segala macam, na peumeuáh lôn lahé batén donya akhirat. Ka hai. Alhamdulillah. Itanyoe lakoe lakée cit ben pike na desya. Nyang model po biléh po tujoh seupôt. Sayang keudeh ureuëng inong. Watée murah biléh, geupuwoe biléh mamong kilo. Sigoe ngon mugreb iwoe biléh. Peurumoh luwah biléh, jamok iluwah peurumoh. Kok sedih tu. Ladôm peurumoh na beuet. Hana geuluwah lé geu mugreb, karab abéh. Geucok biléh, geurah mandum, gleh geurah, tamong lam rumoh, geupudé kompor, geuplé minyeuk sikilo, geucroh ju mandum. Lheueh geucroh geurueng, geupasoe lam tabak, geuboh sira bacut, peuduek sangéh. Lakoe lheueh seumayang mugreb, pajoh bu. Biléh hana ka luwah. 4 kilo luwah keudroe. Tibok ngon biléh gadôh mugreb-mugreb. Meunyoe nyoe dimaafkan. Nah, ka jok meunyoe ureueng inong na beuet nyan. Tateumé pajoh ék biléh nyoe. Tapi ureueng inong han tega, teutap geuluh cit. Nyang keunan gak that akai ureueng inong. Seubeutôi jih ureueng inong nyoe leumbot-leumbot, teuma pép-pép nyan hék. Hék nyan. Ha, ka jeuet tanyoe ureueng agam, meunyoe ureueng inong pép-pép bèk duek i rumoh lé. Teumpu-teumpu sidroe, tapeuduek bu sidroe, jaga siat sidroe teuh. Teumpu-teumpu sidroe, tapèe rumoh sidroe, sapoh broh sidroe teuh. Trok bak tabeulanja buet sidroe, dan tiga pih buet tanyoe lom. Teubiet lé, woe lé, uet lé bu, teubiet lé lom, giam buet. Nyan bah binai keudeh. Ié maju beuseungab maju keudeh. Ha, teubah inong pép-pép keudroe geuh nyan. Cok honda tulak, bèk pudeb tulak. Nyoe watèe tatulak kheun, datang pép-pép plueng. Taplueng ju beugadoh. Nanti watèe ka trép-trép ngon sijeuem, ta-WA saboh. Lôn nyang pat di Lambaro, lôn pat di Ulèe Kareng, nyoe ék saté Padang nak kubloe. Geubalah, hana peue pancéng-pancéng, sakét até ulang puléh. Ha, ka hom sakét até, sakét até, meunyoe ék martabak Bodin nak kubloe. Keuadaan ujeuen, mi na cit ampat, bèk teuk hana soe teubiet lé. Trép keudeh na 3 minèt barô geubalah, "Hom neuh." Nyan meunyoe ka hom neuh, ka jeuet woe nyan. Nyan bloe ju martabak, bloe bungkôh puwoe ju. Nyan watèe tapuwoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan pat mi. Nyan hana peugah haba, cok mi martabak keudeh u dapu ju. Nyan tanyoe ureueng agam jak tamong kama ju, seumayang-seumayang jak éh ju keudeh. Ya, nyan ureueng inong bak dapu, piréng ngon sendok meumeuketik han. Tapike kan han ék, tajeungeuk ôn tinggai. Man kamoe ureueng inong pakon mupép-pép, kana capek, wajar ureueng inong capek. Seubeutôi jih ureueng inong nyoe cit brat hék. Nyan eu geupeususu aneuk. Tugaih peususu kan tugaih ureueng inong, tugaih tanyoe agam peupah. Peue uroe na geulakèe peupah. Lahé lé geupeususu lé. Mana aneuk ka meulapan lé. Na peususu sabé-sabé, peue uroe na geulakèe péng. Ci jok péng keunoe peususu neuron hana. Geupeususu lé keudroe, peususu lé keudroe. 2 thon geulha lé, 2 thon geulha lé. Ha? Geuboh lé balsem. Nyang inong-inong geuboh lé balsem. 2 thon ka geulha. Ha? Jaga agam hana lah-lah sampai tuha. Sayang teuh keudeh ureueng inong, ma. Keu jih bèk deuet-deuet ureueng inong, sayang. Keu jih meunyoe ka duek-duek ngon ureueng inong, bèk duek-duek. Ujong-ujong teumaleuek. Takon pép-pép bu-bu-bu-bu, kutaleuek lhèe kah, kah hana mampu. Barô teuduek ureueng inong, trok até taleuek lhèe lôn. Lôn kumpép-pép hék, kutaleuek ju lhèe lôn. Keu lakoe, kumayang pih, mayang. Pane na mayang bak teumaleuek? Angkong-kong buet. Nyang hanjeuet mayang, murtad, teumaleuek, peumeurdeka. Nyoe hanjeuet mayang-mayang. Murtad, teumaleuek, peumeurdeka, hanjeuet mayang-mayang. Lagèe teubiet labah ijak aju. Man teungku na ureueng peugah, taleuek lhèe rot saboh, ipeugah agoe. Oh, taleuek lhèe rot saboh. Ayah jak bak warong beungoh jak pajoh, jak jieb ié beungoh. Geupluek timphan lhèe boh. Pasoe labah. Tiga kap. Tiga kap plak, nguek mandum. Watèe ka lheueh geupajoh kueh geujép ié, geujak bak kasir, padum péng. Kueh padum boh? Saboh. Pi saboh? Saboh kueh. Sigoe pasoe labah. Padum boh neupasoe? Lhèe boh. Oh, lhèe boh kueh lôn. Mangkon saboh. Padum boh neupasoe labah nyan? Lhèe boh, lhèe boh kueh lôn. Walaupun sigoe kap teutap lhèe boh. Contoh keudua. Nyoe supaya bèk roh meupatéh nyang taleuek lhèe rot saboh. Nabi neupeugah lé Nabi, "Setelah salat baca olehmu subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali, la ilaha illallah satu kali." Jumlah 100. Kheun Nabi, "Setelah salat baca olehmu subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali, la ilaha illallah satu kali." Kiban cara baca? Subhanallah 33 goe. Alhamdulillah 33 goe. Allahu akbar 33 goe. La ilaha illallah sigoe. Kana 100? Kana? Kana. Meunyoe ibadat, payah kheun sineuk-neuk nyang na 100. Subhanallah, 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 subhanallah. Sampai 100. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. 33 goe. Subhanallah, 33 goe. Alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Beuna 33. Jeuet 90, sikureueng. Tamah la ilaha illallah sigoe, geunap 100. Meunyoe ibadat, payah kheun sineuk-neuk. Nyoe akad. Ma ayah mudah rezeki, jak, jak bak dealer Honda. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban, Bang?" "Nak mita Honda." "Peue Honda tapi?" "Scoopy." "Oh, jeuet nyang pat, ha? Nyang pat nyang ikeue nyan, warna mirah." "Peuet boh." "Oh, jai that kah?" Aneuk miet rumoh tabloe tiga ju. Warna kiban? Mirah mandum ju, bèk paki. Ipeudong. Nyoe sama nyoe, nyoe, peuet boh. Padum péng nyoe? Karena ka second nyoe Abu neubi péng 80 juta mantong peuet boh. 20 lôn kira saboh. Hah, na kureueng lé, hai ka peuet boh. Meunoe ju, nyoe ka bèk lakèe kureueng lé nyoe, ka jeuet dunoe ju. Neubi péng 75 juta ju, nyoe bèk lakèe kureueng lé. Nyoe laba bacut sagai, sineuk neuh kaméng saboh sak breuh laba. Ka geugot. Beudôh awak dealer, jimat jaroe ayah. Lôn peubloe Honda Scoopy warna mirah keu droeneuh peuet boh deungon hareuga 75 juta. Geuseuôt lé ayah, ka lôn teurimong Honda nyoe Scoopy warna mirah keu lôn peuet boh deungon hareuga 75 juta. Lôn neutanyong padum boh Honda tanyoe nyan. Padum boh? Peue saboh peue peuet? Padum? Peuet. Meunyoe akad, sigoe kheun ijak mandum. Meunyoe ibadat, payah kheun sineuk-neuk hai tem jak jih. Jeuet kheun, "Subhanallah 33." Na jak mandum? Hai jak. Sineuk-neuk baru jak. Meunyoe akad, sigoe kheun ijak mandum. Lôn peubloe Honda Scoopy keu droeneuh warna mirah peuet boh deungon hareuga 75 juta. Padum boh jak? Peuet boh jak, karena akad. Maka nikah nyoe akad peue kon? Malah bak undangan meutuléh lom, akad nikah anak kami. Berarti nikah nyoe akad. Na ijab, na kabul. Berarti meunyoe akad, watèe ikheun lé linto kah kutaleuek dua. Padum jak? Dua, kah kutaleuek lhèe. Padum jak? Lhèe. Jadi meunyoe akad padum nyang ikheun lé lakoe duna jak. Kah kutaleuek 1000, nyang gleh jak. Hana tinggai lé. Icah na berarti nyang brat beungèh 1000 taleuek. Nyan hana jeuet woe lé. Ateueh makna taleuek-taleuek baén, taleuek lhèe han jeuet woe lé. Meunyoe reuncana woe lom, mita Wong Peng Hu. Oh, maah, maah, lam kitab Jawoe na geutuléh peucina buta, tapi lam Quran kon peucina buta geutuléh geuyue mita muhallil. Ureueng nyang menghalalkan. Ha, itu mungkin bak gurèe-gurèe na peurunoe. Jadi nyang paleng peugah mak, ureueng inong durhaka ngon suami nyoe pun rhot ateueh tutoe siratal mustaqim. Lakèe maah bak suami, suami juga lakèe maah bak lakoe. Boh ka lhèe mak, nyan lima. Malam nyoe tahadiri keunoe tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad soe nan? Nyang ka göt lom. Hah? Hana meusoe nan Nabi Muhammad. Nama Nabi padum boh mandum? Nama Nabi, asma Nabi padum boh? Nyoe soe jeuet upeuék buet nyoe. Hah? Nyang buet malam baroe göt that. Bak malam baroe ujeuen. Hah? Nama Nabi 201. Nama Allah padum? 99. Nama Allah 3000. Nama Nabi 201, nama Allah 3000. Mangkang 99 nangku. 99 ata neueu gleng-gleng bak jalan noh. Nyan pih ka lé 99, lé 96 tinggai. Gai pok moto lhèe krek. Nyang tuléh-tuléh bak jalan meunyoe hana gèt geujaga desya. Sama lagèe ureueng chik tuléh bak batèe nisan mak, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un" tuléh. Tapi batèe nyan hana neurawat. Itoh èk leumo, itoh èk kaméng, itoh èk leumo bak batèe nisan nyan, nyan desya tu, karena keunong ayat Quran. Jadi kira-kira hai jaga bèk tuléh-tuléh ayat. Tuléh mantong mak lôn ka meuninggai 2000, thôn 2000. Nan mak lôn pulan bin pulan, ka jeuet bèk tuléh-tuléh ayat, takeu itoh èk leumo bak batèe enteuk. Sama ngon gleng-gleng bak jalan nyan. Pemerintah-pemerintah nyang gleng-gleng Asmaul Husna jaga beugöt, rawat beugöt. Bèk sampai ka cikok kalang ie sikrek. Bèk meunan. Ya, nama Allah 3000. 1000 nyang na teupeue para nabi-nabi. 1000 teuk nyang na teupeue para malaikat. 300 lam Taurat, 300 lam Zabur, 300 lam Injil, 99 lam Quran, saboh dalam suhuf Nabiullah Ibrahim. Geunab 3000. 3000 nama Allah jitamong dalam kalimat bismillah, keunan jitamong 3000. Sigoe baca bismillah, pahala 3000 nama Allah. Maksud mana? Bismillahirrahmanirrahim. 3000 nama Allah. Nyoe nyang jitamong nama-nama Allah dalam bismillah 3000, karena dalam bismillah na lhèe boh nama Allah. Allah, Rahman, Rahim. Allah nama zat, Rahman nama sifat, Rahim nama sifat. Sigoe tabaca bismillah, 3000 nama Allah jitamong. Cuma cara baca bismillah na peuet boh cara. Na bismillah wajéb, na bismillah sunat, na bismillah hareuem, na bismillah makruh. Bismillah wajéb dalam sembahyang mazhab Syafi'i. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Mazhab Syafi'i. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mazhab laén. Makanya bèk mé minoritas pada mayoritas. Ka tateupeue gampông nyoe Syafi'i, tanyoe tawoe di luwa nanggroe, jak dong imum. "Istawu, istawu sufufakum." Makmum geutanyong, "Peue kheun?" Padahai tanyoe di gampông biasa rapikan saf, rapatkan saf. Iwaknyan bahasa Arab, "Istawu, istawu, istawu sufufakum." Padahai mandua beutôi, nyang saboh bahasa Arab, nyang saboh makna. Ureuëng Aceh jih langsong-langsong makna ju. Inan göt that ureuëng Aceh. Watée lahé aneuëk keubon nan. Soe lahé, soe nan? Sigam. Sigam ju nan. Meunyoe bahasa Arab rajul. Engka jeuet lam konflik that lé-lé keunong poh. Bapak siapa namanya? Gampang dia keuneuk. Kayaknya lagée na rupanya nama, nama droe geuh. Nama ureuëng Aceh meunan. Soe nan aneuëk? Sinong. Meunyoe bahasa Arab, Anisa. Ureuëng Aceh meunan. Nyan malam Jumat ka keubah bu bak dapu, goe arwah. Geujeuet na nyang keubah bu malam Jumat, oke, goe arwah pajoh bu. Mungkin goe dari kubu ka pajoh-pajoh bu rumoh. Nyan meunyoe teungoh pajoh bu, habéh kuah bak tahu lakée. Maksud ureuëng awai, malam Jumat neuk ka seudeukah bu saboh piréng kaniet keu arwah. Ureuëng tuha ka teupeugah haba jameun-jameun le lika-liku. Meu'ah nyoe na ureuëng tuha-tuha. Biasa meunyoe geumeulakée meukawen ngon janda hana langsong. Kiban, jak lôn tamah silop bak pintoe nyan. Hai meuseue janda hana lé lakoe. Tak gok haba geuh. Jak lôn tamah silop bak pintoe nyan. Geujaweueb lé janda jameun, "Ho, meunyoe mungken, silop awai pih ka putôh." Hai meuseue jih kadang pu kacre ka meuninggai. Kok göt? Nyoe inoe talakée tamah silop. Kiban, jok lôn tamah silop bak pintoe nyan. Bék, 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 baroesa lé peuplôh asèe siblah bék. Hai tambuk lé. Inoe muphom. Jameun kok göt bahasa. Ya, makanya nyoe keuh nyoe ureuëng-ureuëng awai, bahasa geurapi-rapi. Rapi-rapi bahasa. Bukan lé mak. Bismillah. Makanya watée dong imum, bék mé minoritas pada mayoritas. Dong istawu sufufakum. Makmum. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makmum. Subhanallah. Tinggai keu imum, peue salah lôn phon kon. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Subhanallah. Peue salah lôn nyoe? Meunyoe beukah ija keudroe, beukah cukéh. Cita ci ulang lom latih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah. Hai keu lé. Hai, peue subhanallah ka peue keu? Keu makmum, bismillah kon ba. Keu lôn maliki, neupeugah bak awai bak kabuek gob. Makanya Syekh Sudais, Imam Masjidil Haram, watée geudong imum Masjid Istiqlal Jakarta, geupakai bismillah karena menjaga mazhab Syafi'i. Itulah ulama bijak. Ini bukan beraneh-aneh nyang karu ureuëng. Kiban Imam Sudais, geudong imum Masjid Istiqlal Jakarta. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi Mekah na baca meunan. Di Mekah hana. Engka jih le ureuëng jak u Mekah watée woe keunoe geupeubateue mandum. Ilôn kujak bak Ka'bah, hana kunut. Maka jih lôn sampoe nyoe hana kubaca lé. Bak Ka'bah geuh. Padahai bak Ka'bah hana geuteupeue peue mazhab idéh. Itanyoe mazhab Syafi'i pakai kunut. Mazhab Hanafi hana kunut. Mazhab Maliki pakai kunut sigohlom rukuk. Mazhab Hambali pakai kunut watée beuncana musibah. Seubeutôi jih seumayang suboh pakai kunut sah, hana kunut pun sah. Nyang salah hana suboh. Nyang tapaké keupeue hana muphom. Nyang keunoe taduek-duek ngon ureuëng BBO ka bid'ah, BBO bid'ah. Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah finnar. Dah, culok lé gob lam neuraka nyan. Karak jeuet keu panitia neuraka. Maulud bid'ah, nujoh bid'ah, baca Quran bak kubu bid'ah. Samadiyah keu ureuëng maté bid'ah. Dumpeue bid'ah. Padahai Imam Syafi'i mantong geubagi-bagi bid'ah. Al-bid'atu bid'atani. Bermula bid'ah itu dua. Maka dari dua geubagi lima. Ada bid'ah wajib, ada bid'ah sunat, ada bid'ah haram, ada bid'ah makruh, ada bid'ah mubah. Bid'ah wajib Al-Quran. Masa Nabi hana Al-Quran. Dan masa Nabi lam ulée sahabat. Watée Nabi wafeuet, geumeuduek sahabat geutuléh Quran. Watée geutuléh hana baréh. Hana dhammah, hana fathah, hana kasrah, hana tajwid, tidak ada. Abad ke-10 baru geuyue boh baréh Quran. Abad ke-10. Maka jih uroe nyoe tanyoe bid'ah, bid'ah, bid'ah. Nyang Quran bid'ah wajib. Bid'ah sunat. Kanto, kanto Kapolsek, kanto Danramil, kanto Gubernur, rumoh sikula, SD, SMP, TK, fakultas, SMA, nyan bid'ah sunat, le masaleh daripada mafasid, le gét daripada hana, hana kanto masa Nabi. Jadi meunyoe tapeugah uroe nyoe kanto bid'ah, neujak aju bak Kapolsek ngon Danramil, "Pak, bid'ah," neu ruhung rung han. BBO bid'ah, BBO bid'ah. Kan teukalon-kalon ilée bid'ah peue iduek nyan. Bid'ah mubah, pajoh bu ngon sendok. Ha, nak pi hana pakai sendok, pakai tangan. Ni tanyoe uroe nyoe. Mandum pakai sendok. Malah taduek bak warong awai teupeusuek lidah lé. Hanjeuet keunong. Adak cok si manok ngon ujong jaroe, mana bacut-bacut. Di rumoh ada abah-abah dik rupah. Panéh jeuet keu buet nyan. Pajoh makanan pakai sendok, duek ateueh sofa, duek ateueh sofa pakai sendok. Nyoe nyan tapeugah bid'ah, teungoh pajoh mi caluek. Mi caluek tapajoh pakai sendok. Bék langsong membid'ah-bid'ahkan ilée, tapi kalon hôi tamong. Ha, meunan. Maka bismillah wajib dalam sembahyang. Mazhab Syafi'i. Alian bid'ah sunat banyak, bid'ah hareuem, bid'ah, bismillah hareuem, bismillah makruh. Sigoe baca bismillah, itamong nama Allah 3000 dalam bismillah. Nama Allah 3000, nama Nabi 201. Dalam 201, dua boh tacikalon, Muhammad ngon Ahmad. Nabi Adam neupeujeuet lé Allah lam syeuruga, lheueh neupeujeuet neukalon bak bintéh-bintéh syeuruga. Meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nabi Adam geutanyong, "Ya Rabb, ya Allah, nyoe la ilaha illallah nyoe lôn teupeue nama droeneuh. Nyoe Muhammad nyoe soe nyoe? Han mungken neugandeng nama ngon nama droeneuh, meunyoe kon nyang mulia di sisi droeneuh, ya Allah, soe Muhammad nyoe?" Allah geujaweueb, "Adam, Muhammad gohlom lôn peulahé dalam zahir, gohlom lôn peuzahir, wahai Adam, mantong dalam alam nur." "Ya Allah, ci neupeuleumah bak lôn kiban nur Muhammad. Lôn na eu sigoe kiban hi." Geujaweueb lé Allah, "Adam, meunyoe nak kalon nur Muhammad, gandeng dua ibu jari gata, gandeng. Nyak lôn peuleumah." Geugandeng dua ibu jari Nabi Adam, geupeudeuh nur Muhammad bak ukée Nabi Adam meuleumpah tari. Tari that-that. Nyang keunan phon asai lakée kalon peutu. Ha, dah keunan Nabi BO peugah haba cit kirém peutu lé tu. Ha, plak takirém, oh ka jeuet nyoe. Padahai korban peutu mandum. Nyang peutu, nyang peuninan, efek mandum, ah. Ha, takirém beureutéh putéh. Lagée artis Thailand, muka putéh. Ilôn hana sambung lé. Bukai lé. Jadi geupeuleumah. Beungeu lé Nabi Adam, takjubnya Nabi Adam tari that Nur Muhammad, geukeucup jaroe Nabi Adam. Ibu geukeucup ibu jari Nabi Adam, karena tari that Nur Muhammad. Inan asal keucup jaroe watée deungoe kalimat asyhadu anna bak azan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tanyoe seuôt. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, gandeng ju jaroe. Tapi bék gandeng mantong na baca. Peue tabaca? Allahumma lakasum. Nyan awak buka puasa nyan. Peue tabaca? Marhaban bika ya habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Marhaban bika ya habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Mak-mak ayah nyang na neubeuet kitab Sirus Salikin, bak binéh kitab Sirus Salikin na geutuléh dalam. Ha, hana lôn peugah leumbôi untuk neulok mandum. Ha, neubaca, keucup boh bak mata. Dari uneuen tarék uwie, dari nyoe tarék keunoe, tarék u likot, dari uneuen tarék u likot, dari nyoe tarék u likot. Soe nyang tem baca tiep-tiep kalimat azan, nyoe uroe kiamat mendapat syafaat Nabi, geubi trang mata seulama udeb. Nyan keulebihan baca. Ha, keujeuet inoe teuh mak-mak deungoe azan, azan di meulasah, azan di masjid. Meunyoe teungoh su azan neupeugah haba, ciri-ciri ceukang lidah teuh sakratul maut, han teurucap syahadat. Allahu akbar, Allahu akbar. Nyan iem ju, iem ju. Bék peugah balik. Tapi ngom, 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 nyan watée geupeutalkin teuh keuneuk maté, hai tem lé. La ilaha illallah. Hai tem lé nyoe. Pakon? Karena watée azan sering that peugah haba. Keujak bék peugah-peugah haba teungoh azan. Baik mak di rumoh. Ha, na su azan malimong bak watée meulasah? Na. Uroe azan mantong. Nyoe jamaah peunoh halot, ureuëng rumoh mandum, eh. Ureuëng azan, nyan lagak-lagak su, nyoe sayang keu ureuëng azan. Nek-nek ayue. Golom geuculok cok keu kontak tiga inan. Hayya 'alas salah. Halo hujong. Nyang muda-muda lé ho tu, nyang muda-muda hana lé, ka bé cok. Kai cok lé warnet, kai cok lé wifi, kai cok lé LGBT. Taeu na aneuk agam-agam ka meujak-jak ka meunom-meunom bati-bati. Ci azan sigoe, hana biasa. Apa dua bèk lé kupiah. Cukup glak teuta-eu aneuk agam bak jeuet-jeuet keu aneuk inong lé peue biasa na. Nyoe aneuk muda gampông, nyoe na nyang model-model nyan aneuk-aneuk agam ka jeuet-jeuet kaya nyan, nyan drop mé bak Dandim. Mé keudeh bak Koramil, bak Dandim, ha, yue peulatihan bak nyan. Ha, sabab awak Dandim tiep beungoh keuneuk apel, Koramil keuneuk apel tu. Siap gerak. Siap gerak. Nyan insya Allah 5 buleuen puléh nyan. Paih glak dia tu, malèe Aceh-Aceh laén gara-gara jih. Bèk meunan, ubah keudeh. Cia nyang muda-muda azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat keudeh tadeungoe. Nyang keujeuet watèe azan beulagak-lagak supaya ureueng nyan yakin geujak. Nyan meunan miet-miet beugöt. Nyoe puasa karab. Ci nyang muda-muda dong ikeue lagak mandum. Ya azan nyang muda, nyang daimum nyang muda, nyang baca doa-doa likot nyang muda mangat keudeh. Nyoe sabe-sabe tuha teuh. Subhanal malikil ma'bud. Subhana malikil maujud. Igoe ka sawo teuh, kalau habéh taraweh. Keujeuet. Habéh keu ho jak nyang muda-muda. Ya, mana? Maka Nabi Adam geukalon, lé kalon Nur Muhammad. Dudoe geukeucup Nabi Adam, geukalon Nur Muhammad bak jaroe Nabi Adam. Maka Nabi Adam neupeujeuet lé Allah lam syeuruga, geukalon bak bintéh-bintéh syeuruga nama Muhammad. Nama Muhammad jeuet keu beuntuk manusia. Ci neukalon beuntuk tanyoe uroe nyoe dari pané. Ci neukalon nama Muhammad nyoe hi tanyoe. Muhammad. Mim ulèe, ha jaroe, min badan, dai gaki. Nama Nabi jeuet keu beuntuk tanyoe. Nyoe tanyoe beuntuk uroe nyoe bak nama Nabi geucok lé Allah. Bak nama Nabi Allah peujeuet. Muhammad, min ulèe tanyoe. Ha jaroe tanyoe. Min badan tanyoe. Dai kaki tanyoe. Uroe kiamat, kafé-kafé han geutiek lam nuraka hi ureueng. Pakon? Kareuna ureueng nyoe Allah peujeuet bak nama Muhammad. Allah geupeumulia nama kekasih geuh. Kafé geutiek lam nuraka, geubalek keu bui. Lheueh geupeurupa bui, barô geutiek lam nuraka. Han geutiek hi ureueng, kareuna ureueng nyoe jeuet bak nama Nabi. Allah geupeumulia nama kekasih. Berarti nama Muhammad beuntuk manusia. Maka jih geuyue boh nan aneuk beunama Muhammad bak phon. Muhammad Lutfi, Muhammad Zakiul, Muhammad Rijal, Muhammad, Muhammad bak phon. Boh nan aneuk lagèe nan Nabi. Azkal Azkia, Asfal Asfia. Teungku meunyoe hana lagèe nan Nabi, lagèe nan sahabat, Bilal bin Rabah, Saidina Hamzah. Maksud lagèe nan malaikat jeuet? Jeuet. Jibril, Israfil, Izrail. Izrail taboh. Paih lheueh meukawen malam phon maté lampu. Dara barô itanyong, "Ha bang, droen soe nan lé?" Ijaweueb linto, "Izrail." Dara barô ibuka pintoe, iteubiet ju bacut lam kama mak itamong. "Keupeue ka tamong keunoe ka lam kama lôn, pat lakoe ka lam kama droe?" "Peue lakoe? Malée mawök lam kama." Malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, geupeucit dari nur. Cuma ya boh nan lagèe nan malée mawök kaya gob. Meunan, boh nan nyang lagak lagèe Ridwan, penjaga syurga. Jibril lagak. Teungku lagèe nama Allah taboh nan aneuk jeuet, jeuet. Tapi tama Abdu, Abdurrahman, Abdul Latif, Abdul Ghaffar, Abdul Ghafur. Teungku, Allah jeuet, oh jeuet. Jeuet. Kon Allah taboh jeuet, jeuet. Tamah Abdu, Abdullah. Nyan Allah nyan nama zat nyan. Nyang boh Allah, droe geuh Allah boh nan. Allah. Maka ureueng meuratéb Allah, Allah rayeuk pahala. Allah, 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 rayeuk pahala. Lôn tuléh nama Allah. Watèe lôn tuléh nama Allah, cit tahapus saboh-saboh. Ho nyang tahapus, maken tahapus, maken keu Allah. Allah. Tapinah alif, tinggai lillah. Lillahi fis samawati wal ard. Tahapus lom lam, tinggai lahu. Lahul mulkus samawati wal ard. Tahapus lom lam, tinggai hu. Allahu la ilaha illallahu. Tahapus lom hu, tinggai cit mantong keu Allah. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Maka nama Allah maken tahapus, maken keu Allah itunyok. Nama tanyoe maken tahapus, maken gadôh nama ho lé. Maka ureueng nyang meuratéb Allah, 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 pahala jih tinggi. Karena nama zat. Ya, sampai neupeugah, seumantong lam donya nyoe mantong na ureueng seubot-seubot Allah, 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 donya nyoe han geupeukiamat ilée. Meunyoe mantong na ureueng seubot Allah, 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 donya nyoe han geupeukiamat ilée. Cuma nyang le-le ratéb le ka abéh meuninggai. Tinggai tanyoe lôn droen. Nyang tanyong-tanyong BLT pajan teubiet. Deh ka rateb beuleuh. Maka ureuëng meurateb nyan labang bumoe nyan. Allah, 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 Allah. Maka jih ureuëng awai sampai geukheun, "La ilaha illallah. Kalimah thaibah aneuk beukai tamaté. Meunyoe han ék takheun ngon lidah, Allah, Allah ingat lam até. La ilaha illallah. Kalimah thaibah aneuk keupayong pagé. Uroe tutong batée pih bica sang roh."